They call inside. Wow, well done. That's a good girl. You finish your food. Hello. Uwe seje. Iwa sino eh. Oga de no da oje no je. Oga de no da, oga je no je. Hey. Oga de no da, wa wi, oga je no je. Well done. Are they mad or something? Is he mad or something? Kabo. Yeah. Are they mad or something? SJ, I love you too. I love you too. Okay. Omaje. So, my people, make this my music play. Yes. My people, una fit see the name wey I write for there. They go say, what is the topic of today? The topic is Solomon. I have advice for Solomon. And who is Solomon? Solomon is the, is he husband? I don't know. To a shine or Digie. Na him husband na him be. The video wey I first do this morning, I did it based on that. I didn't know that the husband of Shine is busy insulting my husband somewhere. I don't know. So now when I don't know, I come to answer. I want to give him the difference between him and my husband. So, Mr., or what is your name? Solomon Uhe, you need, first of all, let me start by saying you are a stupid man. Yes. Solomon, look at this my video and look straight into my eyes. I am telling you with all the confidence in me to say you are a stupid man. You are not only stupid, you are a stupid wayward Edo man. I will not disrespect Edo men because of you. God forbid. Because no be all Edo men be like you. You are a drunkard. Most Edo men are not drunkards. They drink, but they are not drunkards. All right? You cheat constantly on your wife. Most Edo men, they don't cheat constantly on their wives. They do it periodically. Yes. I am telling you the reason why I am saying you are a stupid man this afternoon. I will not compare you to other Edo men to because of you come dey insult all Edo men because you are an Edo man. I know what people want to see. People want to see, say, hey, come dey insult Edo men. No. But you, I want to tell you the difference between you and Kokobiri. So before I go into this topic with Solomon Uhe Osemegi, I want to read the text that he wrote. So this text poke me. You see other mad people like me wey dey social media that we are mad. People like me wey their head no correct, my colleagues in the mad industry. When they say things about my husband, I don't care because I also say about their husband. Yeah, Solo the drunk, exactly. I also bring out their husband and I useless them when they useless my own. At will, when I feel like. All right, not every time. But because you, Christina, bring my charger. Because you decided to come out without me insulting you, I was even respecting you on my video yesterday. You decided to come and wear my husband insult. So I'm here to wear you back this afternoon. The wearing no be small, na gboti gboti na e go be. I want to wear you to tell you that the reason your wife is going mad and she's being insulted by every ding and bat on social media right now is because of you. If you was a good and a responsible husband, your wife would have not fallen into this hot potato basket that she fell into right now. But because of this wayward character wey you get, wey no dey good with you, you decided to bring your wife to the public and she's been lashed by every ding and dong just for your sake right now. Solomon Uhe, I want to tell you one thing. Solomon the drunk. You see we or me on social media, unless I just feel and say me, I come use am take cruise, take collect view. But it doesn't really do us anything again. All this talky talky, e no dey do us anything. So I want to read what Solomon Uhe wrote, the drunk in UK, husband to Shine Odigie. He wrote to say, "My wife, please, you are too big for this, for this. Having time to reply a low life with low self-esteem. Married to Kokobiri man from Zimbabwe with four children, four different fathers. My wife." So you now know that Shine is your wife. "Please, you are too big." Solomon Uhe, Solomon the drunk. You suddenly just wake up from your dreamland and you just remember that your wife is big. Hey, hey, Salobua. Mata. Solomon the drunk. Solomon Uhe. You suddenly just wake up and you are now just remembering in the middle of nowhere, when water don pass garri, that your wife is big. Are you for real? Who is the genesis of the insult your wife is taking today on social media? Who generated this insult and who brought it to live video? Is it not you? Are you not the person? So in this whatever, you said, "My wife, please, you are too big for this. Having time to reply a low life." My Kokobiri husband, according to you, will never. Since he know me, he go go fuck another tutu. Not to talk of having the picture in his phone and even sending it to me. That is the height of all disrespect in this life a man can give to his wife. You are a useless man and you are a stupid man. You are very stupid, Mr. Solomon Uhe Osemegi. You are a stupid man of the highest order. And you said you are a prince. May woe betide you and your priesthood this afternoon. You need Jesu Nugi. You are a madman under a human clothing. That is what you are. Mr. Solomon. I repeat, Solomon Uhe, You are a madman wearing a human skin. You just suddenly remember to say your wife is big. So before you went to sleep with another woman, the mouth wey you take dey kiss your wife, go use am lick another woman tutu. Even with all the boldness inside you, you carry the picture, you send it to your wife, and your wife became a mad dog in the street, fighting everyone. You turn your wife to a mad dog against the whole world. The job she's not used to, she want to get used to it. Why is it that some of you men are so lazy? Who taught you that there is money on social media? You have to use your wife to collect bully so that you can have some money to buy cigarette, to buy drink, to be able to buy ticket and fly and come to Nigeria, so that you can even be able to sleep with your wife. Mr. Solomon, do you know how many mad men like you I have in my hookup? Let me remind you again. I have so many mad people like you inside my hookup. This afternoon, I'm going to remove all respect from you because you don't deserve one. Yes. If you decide as a man, Esther Edokpayi just said in this music to say, person wey dey insult another man like I no be man. But we, me, I dey insult another person husband. Like I dey call Kate husband Kettle. Yes, dem dey call my own Kukubiri. It's okay for us, it's not a problem. I dey call the husband Gausa Wimala. The Kettle. It's not a problem. But you, where do you belong? You see, the last time I will tolerate something like this from you outsiders is this one. I will bring you here, insult you, insult your wife, insult your generation, insult your children, so that you will have some sense inside you. No be the one wey dem dey talk say this thing talk am well, this one no be insult, so that you will be seeing the insult and I will not have any excuse for it tomorrow that I insulted you. But first, I will have evidence that you insult me and my husband first. So for that reason, Solomon Uhe Osenigie, that way Genera Mono na swear, no na megie. Which kind of gie wey your papa carry, wey you dey call no na suwagi? Ugbo yo wo Ah, Solomon, ugbo ira hu, ugbo viju wo. You see wetin you write for this write-up. Having time to reply a low life with low self-esteem. Please, I want to explain my confidence with the confidence of the woman you called wife to you. Is our confidence meeting anywhere in the middle? If what I have is low self-esteem and I'm married to the man that I love, and you call what your wife has a low self-esteem, a fisher of men in Europe, your wife is a fisher of men in Europe. Immediately she succeed to kill you today, she will go for another one to hunt for a better Europe man than you. Did you see the extent you brought your wife to on social media? Solomon Uhe Osenegie. For not even knowing the damage that you are doing to your woman, that she's becoming crazy, she's becoming wacko, she's losing it for the sake of toto wey you don fuck finish. You will carry the picture, go send am for her. Your wife couldn't stand it, Solomon. Are you hearing me? Are you mad or something? She couldn't take it. And she decided to come to live video to come and cry to us. She cried in the public to say she needed help because you were a stupid man of the highest order. Because you were a madman. Your wife decided to get the help of other people in the public to even talk her down so that she will not keep ranting and exposing stuff about you. Because your wife is so mad as well, like you. If she opened her mouth, she was going to give us a lot of sorosoke to keep, to deal the hell out of you tomorrow. We quickly come to your rescue and we closed her mouth to tell her to keep it for now. It's not necessary. And you decided to bring your shit to live video yourself. Mr. Solomon, did you know how many women give you, wey born for you? Do you know how many single mothers you have made useless? How many women that their name are ringing and singing for help under your care? Mr. Solomon Uhe Osenigie. Did you know how many women wey dey under your care, wey you don impregnate? Is it not the same live video your wife or your ex, the one you finished her career before you went to shine? Did she came to this live video to come and cry? I'm asking you a question because I saw her crying on live video to say you don't pay baby, you don't pay for the children, you don't pay the kids, and you don't give anything to the government for the children. A wayward man like you, a failed father to the first baby mama, you have the guts to talk to a husband who has never one day sent a text to the wife to say, "I will not sleep home under any circumstances." A man who has always put me in the middle of his life. Whatever he is thinking about, thinking, not even doing, I'm already in the middle. Mr. Solomon, you are a bad example to Edo men. A bad example as such to Edo men, na you be. Seeing Shine alone to say you are the husband of Shine is already a disgrace to you as an Edo man. Because Shine is a European hunter. All of us know she's busy hunting for Euro and she's not even hunting for love. Is she looking for love? For how long did you know her? Facebook love. The love wey person go find for inside Facebook, you see am for Facebook, carry am come out, you go run marriage. That's why you people are losing it. That's why you are becoming mad. Ekenema ta je no rie bien ne no lorowo. Mi awa dive into it ni tai. No wa no sun we gbeke no wa gege wa avalo ngona. Solomon Uhe Osenigie. Ni pa gbijue. I want to ask you question because una wey dey insult family, I don't have any respect for you guys anymore. No way. Before you came to come and say you don't have low self-esteem, I will never. I saw men like you outside before I went for Kokobiri. Una know wetin una don use women I take see for Europe, some of you. Do you know how many career you guys have succeeded in destroying, darling? You destroyed careers. Men of your types. Wey dey carry, una go carry mustache. You people look like criminals in the afternoon. You cannot even barb your mouth. You can't shave your mouth. And you dare talk to my husband who is carrying a clean mouth? Odunu when we set it many man boy. Solomon Uhe Osenigie. You no dey sabi shave your mouth too. And you don't see how dirty you look in your mouth. And you want to compare yourself to Kokobiri? Ah, Solomon Uhe Osenigie. I want you to see this my video. I am telling you direct and direct this afternoon to say you are a stupid man for even sending the picture of another woman to your wife and you make her mad. I never beat you like this. Oh. I only just share my idea and you decided to come and compare yourself with my darling husband who is educated. He knows the respect of a woman. Person wey no go even try am one day, you say you want send woman respect. Sabame lao. A naked woman picture, you decided to send it to your wife. Uhe nuwe lalokere legbe webu. Uhe nuwe gbene. Una send the egg your hand we Nigeria. Name na like gbona the live video do azuo. You still have the guts to say, don't reply a low life who is mad, who have a low self-esteem. You suffer a low self-esteem. You believe the only way you can bring your wife under your control is to threaten her with the picture of other women. So that when she see other women who are more straight than her, who are cuter than her, who are more beautiful than her, she will fall into depression and start to respect you by force. That you have choice. So I put it to you this afternoon, Mr. Solomon, that you are a big sufferer of low self-esteem. You don't have self-esteem. You don't have a self-esteem, and you are even a drunk. I was even protecting you. That is why I was not talking to you. Are you mad or something? Are you mad or something? You know how many of your video wey you don do for live video? When you go carry drink, you dey drink, drinking yourself to stupor. You finish for there, you go enter ashawo house, looking for money to smoke and to drink yourself to stupor and to go and fuck it bia bia. Do you think my husband belong to the kind of level you belong or the class? Are you mad or something? Mr. Solomon Ikman Boya or Solomon Uhe? Ikman Boya. Are you stupid? You see my husband like person wey be like you. Are you not seeing that you are a failed man? A man who failed. When Europe women no carry you to do anything, now Nigeria you come need to go and carry actress wey to busy pass people wey dey bashawo Italy. Now you end up to go carry. Ọmọ ne ru wa la rie ni, ona kpoko yo he, ona ri ọmọ pa ye, ona lalo lalo. We ni gba ni we boya lalo, we yan jala ice cream yo. Are you mad? Men wey dey Europe, if dem wan lick toto, dem dey enter fridge. Iya mo ice cream la, John, you ni so you ho ho we wa gba ice cream you wa o ku vun ni sando lalo esu vun e ni ati e. Are you mad? That is out of all this life, the woman you end up with, you go come say, your wife go come dey say, women wey dey Europe, dem be ashawo. Women wey dey Europe, dem be ashawo. Lawowo, I want to ask you a question. The difference in Oresha and Ikonore we bono gbigbi agia. Can you please explain it? Solomon Ohe, Oselingie. Nukudin dohere, ukohere demi lobebo. Iba bolaj we gbea. Are you mad or something? How dare you even compare yourself to my husband who has never, ever one day, he go say he want, na so he want send woman picture. Come give me. Osalobua me Lawowo. You are stupid. Solomon Ohe Osenigi. You're a madman. You are a madman. Omemohin. Okpia no me no send okwu picture okwu obe egi ohan. Okpia nerere ma gba mo ohan fi depression. Okpia nerere ma gba. O ta mo kwu. O send the picture okwu obe. O wa re kon pa wa re kon pa we no mi. Ko wo ha we fi e ra e ni social media video. And you are not using me to console your wife. You are mad for even trying to use me to console your wife. A lunatic that you call a wife. You are so stupid. I did a you are mad. Like you are seriously mad. You're a stupid man of the highest order. Which comparison do you have? Kokobiri go dey tell you now how they take care of woman. Inu bani me lati, I will be jolly, I go dey happy. It's an evidence of good living. Your wife does not have all those things to show in the public. Anytime your wife sits outside to talk to people, she'll be under pressure. Even inside the sea, or pressure for us again in every way. Mundemi no mi every bue, no lagbera kini bue. A frustration wa no riene we phone get time agbon. Nobody know how many times she would have bear such something from you before coming out to public to come and become a public food right now. And you have some lunatics outside there who are even consoling you people. The first people who brought your matter to live video to come and tell us to say your wife crossed the boundary by dating another person's husband, burning inside, and she's crying. These are the people that are trying to console you now. You're a madman. Solomon rere we magba wa ku jinjo fere ukor fere demi robebu. Uzuwa bu bona zuwa bu we bai. Which kind drink dey worry you? Yes. Are you seeing that? Toto wey dem don chop finish. You know how many Ibianire we bo? Any be ya egbe we ya na ya gbele konji yevani. They are tired before they can't even carry, they can't remove am for you. They leave am for you say we mu. Sisu zuwa ikonire we borokpa ma mi ni aja we yawo. E yin na me. Well, just look at you how you are living. You are a junk, father of dogs. Okpia no lo ye kekita we bo. Man wey dey sleep with dog for Europe. You na man, real men don't fuck dogs. Nine, they fuck women. Real men don't fuck dog, Solomon. But you fuck dog. You sleep with dogs in Europe. You have adopted the life of white people because you fẹ́ marry white woman. And you are sleeping with dogs in your house. You didn't know that we know. Your ex-wife complained about it. Your ex-baby mama. Hey, erekita we wahin. Who ekita we na who? We even have the evidence. You playing with dogs. Iwa ye momo ya no go mi ya yaku we ya rekita yaku. You are a stupid man. Erekita. You wey dey talk say Rita, woman dey suffer low self-esteem, na make am go marry Kokobiri. I hope you heard an Edo man like you talking before. You know how many employment wey Kokobiri dey give? Are you not in UK? Look at their life and look at your own. Did you see any of them romancing dog broad daylight? Did you see any of them romancing a dog or dogs broad daylight, sleeping with dogs inside the house? The same bed where dog dey sleep. Or man no go here doing him. He go dey sleep with dog for inside house. How do you explain that? You are a father and a fucker of dogs. And you want to come out here to come and say a woman who suffer low self-esteem, that is why she's with Solomon Uhe. You see that your drunkenness problem. E don fed the social media since, but I've never talked to you. So for you to come out to say you want to insult my husband, I'll be insulting you on a daily basis. And I go dey use you to dey brush my akpiko dey throw away for toilet. If you don't have respect for yourself, don't cross that boundary. Because the people wey dey push you, maybe they push you, they push you, say, "Go and cross it, go and cross it." They will use you, they will diversify you, they will remove my attention for their self. They will be busy enjoying the saga. Ya mo bun gbijue de we. Osoni ge ya ka mijue tijue ale ni wi wa do wu ni do my wu. The father of all dogs in UK. When a woman man, you go sit down. You are not telling your wife to say you are too big. Are you mad? Are you not the one that brought her to live video? Who sent woman picture? Now my husband sent woman picture, go give her. A Solomon mo wekita the UK. Now my husband go send woman picture, go give her. Not be you use your hand. You say you don tire for better thing. You carry your hand. You send the picture of a woman wey you do remain. Wenu gbekere. Una ri picture, una ri girl kan we neme na like gbe. A wa je na. Ene ne nu si yo kan gbe. Owe si sunye mami e kia wo. E kia we re distance. Nya do a cure e live video. When I'm gonna, your wife is trying to cure her depression here. And we are helping her to cure it so that the pressure can low down. But what see depression and ya try na cure now. A depression and ya mu ko. Ne more than 10 people cure the gbo han we na no si jo igbe na. You are the genesis of everything. Why don't you have character? Solomon, your mother did not train you well. Israel ma koko we say. Israel ma tama we tari owo no hu. O ma tama we tari respect no hu. Generation wey dem dey allow man dey bully person, e don pass, no be this time around. You are one of the first Edo men wey dey come out on live video, wey no dey live video, dey do live video business, wey dey insult my husband, where I dey come for. I don't normally come from them. You see you, I want to use this opportunity to correct your stupidity. A stupidity, wo je hu wona ri koti you hwen. You are a madman. Since you enter the life of your wife, you make her the enemy of everybody in the industry. Did you notice? Or you didn't notice? Emani ya gba ku ni ya gba gie ni ya ri ebo pampa. She became enemy of all of them. Because wa ri oko dan ri we ye gbere. Wa omo dodan, e yo ri omo ye gbere. Ema ya no se we yin hin hin we. Because of dodan me. You married a bad man, a gossiper, a man wey dey join him wife dey fight him friends. You are a stupid man of the highest order. Solomon Ohe Osemi ge kma gbuwe. Women anytime we now read my lips, the weak man gbuwe. Are you mad? You get level. I don't see the level wey una get o. Most of una wey una dey say, "Eh, yeah, no, no, no." I don't want to insult every other man because of you. I want to concentrate on you. Where is your level? Where the level dey? A level na ya mo ko fear depression. Salo gwa me la wo wo. Uwa ma gia ya o, some of una wey dey inside. Eh, yere na ko zuvnye. Wetin una dey do? See, see shine, see frustration for outside. That is an evidence of a bad man in her life. See how frustrated your wife is. See how she's become. See the way wey she come be. Egi giari yo to egi giari yo hun. Obu kan we hin. Now as we are talking, your wife is about to become a live video presenter. So that she can be sharing your stupidity and her stupidity every day here. What does your wife have to present on live video, if I may ask? Is she not one of the most stupid women in Edo industry? One of the most dullest brain in Edo industry. One of the most used and dump in Edo industry. A husband snatcher of the highest order. People wey dey this live video, all born wo where they were. Okay, ru wala ban ya na ri ye wo wo be ri okay do su obo. Are you mad or something? Osemegi, Solomon Ohe. So this video wey I dey do this afternoon, why am I wearing you like this? Because you decided to come out and do the wrong thing. So for that reason, igbagbon yo howe. Why dey suwe go to? Wa nene bi egbe wo wa panu jere bi kere ba. Na most of una be the men wey dey yan wa wufu anene we bo agwale e hospital na amu wale a publish enu wa ha we wa do. Uma e ya wina. No ya mwe sha no me no do mwe ba gbe nu wa so gbe na be dede gbe ma so amu gbe na be live video ni ba bo la we gbe ba gbon. You are so stupid. Ege ya so wina. Do ka me wina ya ni wina ba wina. Go carry work, join work. Before you come out, come sit down, dey insult my husband. You suppose know say I come insult you back. Didn't you know that? So really, Tracy Clifford, I won't like it. And you think I love it when he start insulting my husband? How do you explain that? Insulting mama and papa is no longer anything to me. I don't care about those things anymore, except you don't have father, or even though dem dey grave. Atia boni ya mi dia. Wetin dey worry you? Hello. Hello, ma. How are you, my darling? I'm fine. Good afternoon. Good afternoon. I want you to finish him. Finish him. If you look at this so-called Solomon, this idiotic Solomon, even his presentation is disgusting. Very disgusting. He looks like a descendant of Bin Laden. You don't see his beard? He looks like a descendant of Bin Laden. I'm telling you. He's a very useless person for him to be insulting daddy. You should know that they are incomparable. You should stop doing comparison. They are not together. You don't see that one's presentation. You don't see his doings. When you see this Solomon, you think he is a junior brother to Osama bin Laden. You don't see his beard. I dey see am now. He be like junior brother to Osama bin Laden. It man boy. Yes, oh. Yes, oh. He looks like a descendant of Bin Laden, idiot, very useless man. He should be ashamed of himself. Look at the so-called thing he's calling wife. That one is just nagging, nagging. He don't have any direction of coordinating her angers and anything. It just cause frustration for the woman body. A marry wife na mi e woni hin si e ni na le. Comparing, what an insult. Finish him. Place him in a place that suits him. That Bin Laden. Don't call him Solomon anymore. Be calling him Bin Laden. Edo Bin Laden, eh. Bin Laden. Idiot man. Na Edo Bin Laden be. Wallah boy. Solomon Uhe. Edo Bin Laden. We no mighty gbodun we. Eto no ruo no ya re. The hair wey dey your mouth. E come many reach. I beg dun we. Just imagine. Where did don something sef? You cannot even shave your mouth. Eto no wa so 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 na do so so we o. O ma ti gbe to no ru onu. Ya mo sha no me ne re do be ga o ya mo shave stick no ya gbe. Abi san ni abi e wi ani ya yo nu ri. Whether you go see opportunity take barb dem comot. No ya kpisan you onu re. Abu wa no ma bege ne gbu wa na na so una wan see another person. Can you compare yourself to my husband? God forbid you don't see me run come out for live video come dey cry say dem send toto come give me. Abi dem send picture come give me. Baba Olawegbe, you wey no be better person. Christina, bring my charger. Eh? You wey no be better person. Ube mi ohwe do pa wey dey do the thing wey una most of una wey dey this Europe, una eye no dey comot for actress. Na money una dey find reach there. If una come reach there, una no see sele. Money wey you think say you wan go chop, as you reach there now, you come see am say shine agbekwe ngbe wa na take am mu wa niyen. Everywhere la fe rent house for am, eh? Abi ma hon we la video na. Ugba o hun ege na na we saga ni. You know yes say taka rent wa money. Eh mo wo boy. We to bugwe no gwan na we ma bo. U ma bo. U see frustration see you biere gbe. Emi no gwa lo se gbo ma mi o. Nu we gwa lo se ba we wahala. Eh ma ga wa. Na una use una hand take share una self. One say na Benin one day, the other one say go dey Europe. Ni ka ni ka gwali wo ni. Eh? Emi na mi e bona fin. Ma se konji yo ha we gbe a. Abi mo se mi ami konji yo ha gbe. Hello. Eje. Yeah, contribute in that video now. Yeah, boy Solomon we go. Gwegwa. Before I start, fake account, oh yeah, oh yeah. New fake account name alert. Solomon Uwe, AKA Erekita one of UK. Erekita one. Oh, only of UK, only new fake account now, Solomon Uwe. Solomon, no, we ne junkie. Eh? We ma re junkie la anytime we ma oh ni ati e ge shine na we or responsible we wa wa ti we ma e we odokpo no we last time. Eh? Any okpo wa so time re Lisbon we ya. Any okya we time ati. Okpo ni ya hina. Abo. Eh, o ma ne eleru wa la ze u ye ga ni ye ga yo mo ti eru wa la hian. Just now. Only that here dey different party here. Social media na, man na le na the social media na. Emani ye praise na, emani ori ye la the social media na pe. Emani ye praise na na. E Monica na ri la the social media na pe la the uderu wa la ya to na pe pa no social media na. Uda mi ewe Sarita we lono he iya so iya so iya pe won Esther iya iya support e ona la Daniel iya. But ya we proud mommy ti we obo no ke re. Owe no ade ri yan okpo. Owe ni nu do mu ne ma be na we yan yan ni ni. Owe yan okpo no re we bu nu bu yan te. Nu do gbiyen. Nu do gbiyen yen ti we ni o ya mu ne ma be. Ije ime na nwa gbiyan o si. Ni na tie bo ni ya were gbe. Una do select yan eva, Sarita be lolo, una do select yan eva we ni we ya do gbogbo. E ma ni wa tie bo nu we ni wa gbo agbe wo ni ro wi odafon. O ma ti la danu kun ya kun. Old cargo, menopause or what? Like, do you want ready the saga? Ogo we iya egbe o saga, fine, you are welcome to Me wa be mu egbe. Saga. Me mu egbe o. You are welcome to Shine, we are welcome to saga, killing saga, but mu egbe, la re, wa hia mu egbe re, mu egbe re kakabo. Ubere glass we ni de gbe bu e optician, ya ge, ya we ni ade gbe re, ge do o so ya tele se. But here who use the glasses, reading glasses. Atu bere. And u de pe, u ya de. Ije. Ya wa gun. Ya wa gun se. Iye wa kuku gbe ya oni ya bully ne la wa. Ya wa gun, iye wa kuku gbe ya oni ya bully ne la wa. Oko. Na na get my platform for me. Ogun gbiju wa Solomon. Ya de tripod. Ya de tripod. Oh, no, na yo bo. U yo bo pa the phone iji. U yo bo no ke ya here for. U ya love for we pe. U yo e ya tu e baby we le ke lu jo la ni. Obi pa no ye yo pa na ye ye na ye ye room ashawo. Ukpa no re palo wo ye room na ye ye re. No manner. A woman beater. Ya de ring light do mo do wo ko le ya e po saga. Mo pe we la we worry. We do build the stage we are there. Do build the. Oh, but we are there ni we you do but that here you born no for. E ma ni ame support we. Un de retire ama support we. U ma na gbe retire support we. Ki mo gbe retire de de gbe. U ho ho wa live video ma. Na la re o lo ta fo we o. Ko se do bishop wo re ku. Aye advice we na we. No e tu la via o we na o nya do po ma wa. Eh? Solomon we, Solomon we, we worry, welcome to Saga Killing Saga. Ija. Oko ba kun awe na la bi ona do alu ri ko da fo ko lugo. E ma je ku we kun ama ke bo no do agu e ko ma. Enu fole and we agbihun ere kita. Very useless man. Carry on, carry on. Very useless man. Gbe ma oko, very hopeless idiot. Ya wo wa no je, wo wa no je. Ekita, Edo man wey dey fuck dog. Osalobua. Ni ya ya gbon ma ni ebo me ni ngo we kita. E Solomon wa na gwe. Where you for gwe wa na gwe nu je na ama we eji. Oyibo wey you follow. O wa wa igba we patu sa egbe bu na egbe kita na romasia. Na ina mi ewe eji we na ve nu we wa se mu hu e kia we ga bu ki we kita. Aga mu wa be kita jo kita ya zole kia we la dia we ga kita. Iba bo ga la we gbe. Iba bo o here no ro o ga la we gbe Solomon. So because you hear say na me be the soft point. Things about my husband, I don't. Na me be the soft point wey soft pass for live video. Na make all of una gather say me una come talk because mo soft she say. For wetin na? Well, love away. As old as you are, see what you made a woman to become. Eh? You never talk wetin dey make your wife dey come and dey cry for public. She said she herself never talk am. Ma hon, me ina nerun wa gbona jena. Imana hon wa yen yeri taga merun wa. Erun me ma be gbe. Egu me nerun we, ga nerun we. I must hear the reason why your wife dey cry wey you no let am tell public. Ini go no e momori egwe the UK o imana na ta. O ta we gini go ni e momori enu. Aya we live video that dog ila wa la we gbele we bo. Are you hearing me? How much wey e don give you? I must hear am for where I sit down put for here. Eh? You cannot even take care of a woman. See the way Kokobiri is cheating your sister. You can't even be happy to come out and say, "Yes, wonderful." You will come out and dey say, "Kokobiri." From the look of things, you are not the Kokobiri. Mr. Kokobiri Solomon Ohe. You are not the Kokobiri. Because person wey dey call Kokobiri go school pass you, e gallant pass you, e treat woman pass you nicely. E never try am one day send me the picture of another woman. God forbid. E never send me another toto. But you will sit down after you don fuck all those toto for UK, you will carry am put for phone, go send for your wife. Your wife go run enter streets, come dey craze. You will still get mouth to say, "My wife, you will not have time to reply low life Kokobiri that does not have self-esteem." But you, why you bully you? God forbid. Aga mu when me, ana mo flight December, ime mi jawo. Low self, no me confidence on wa, u wa gbe confidence. Most of una wa re confidence okore, wa do yo be na sa me derange, you ma wa dije ba dije. Esi me no re de. Aga mu when me, if dem carry you, dem put am join 10 flight. I no get wetin I want to do. Bia yao, ari bia mi gbe confidence oku. Me se ko be ko biri neke do ame confidence. Wa kwe no bo kun wa la la video. Ya be no bo kan we gbe we ya sun asolo ba. How much more when a man make gbaru no wo kan we? Words not complete for a mouth. Very soon, all your family go dey shout. Nereri ya make gbaru we ya ti kegbe iwa mba. Because we kwe, and then you know come wo we ma wa enia. Wetin dey hungry your wife, we know. Attention is hungry your wife because you no dey give am better attention. Your family no dey give am. Me know wetin be your wife problem. Na attention dey hungry. You want make the whole world come dey give am attention. But let me tell you, I'm not zuwa. Oga mi attention me life video me no get yawo. Ozuo ye no, ozuo remain ozuo. Wa mu ozuo, wa mu e pig you wear, e pig re, we e mod re pig ye no ya hin ropa. Abi ya ni solo, ya do gbahe, ya do gbahe, ahe ni ya gbele wo lo jin ya won. Ni ya ma ya mi attention. The day wey dem no run come and say ya do gbahe. If ya go no lele ya fian no do down ya na go go ropa jo. Won a Mr. Solomon. David wan we life video na my cow me. La go go ya lo ye. You are a madman. Go and sleep. Wetin you wan do? Wey dem no fit do before. Abi you go do another one. La go go where? Because everything wey una dey do me, no dey stay me, no dey make me stay one place. You are a very stupid man. Hello. Call Jenu Kpoko. Oh, yes, see. He says it. Oh, wa kwa kwe. Oh, wa kwa kwe. We bi bi ka wa kwa ye gbege di o dana. Eh? Ki salubua me, ya wa gbe sha wa salubua. Oye sha hin ni robe wo. E sha wa wo ye mo akate, ki akate na kwe no si ko ma mu biku. Erekita. Eri ya ka e. Where the woman wey carry Solomon come? Nwa ni tie na. Ame emugu goat. Oboko keto. Keke be izi ogbede. Eni o wa tie na no tama e na we. Izi no yo gbe no hara kwa. Eni o la na all those one I do tell her now say dogmina dogmina. Ere kita e kwa ya la wa la video na o ye kwa la wa. Na shame you go take enter house and disgrace. Make potty potty on a level. Eni no a. Eni ye exist back no na. E Solomon awa mo kita yo to wa aroma se kita. O wa aroma se kita gi no to we Solomon. Wa de mi gbona do bi e do no roma se kita. E Solomon wa aroma se kita gi no to wa yo e borere kita o fi oboyo kita ni san. O fi ye kita ye, Solomon afi obo yo ni se kita ye lalo. Solomon, obi e do egbe we, bo wa di mi obo yo he kita ye lalo. Who teach your bad jam? Hey. Yeah. Eh? Ime mi gbona de ni yari agbo ye do no we kita. Ije mi ye bo me gba le mi gbona da. Ye do ma gba we kita. Mo gbe oda fashion. Oda fashion wa ye kita ro wa we kita ni UK. Where CG? Eh? Bohi? Odafun we to we kita. Odafun me we kita. Prove the evidence ro. Me ari evidence nu we no odafun we ya we kita. Solomon, whatever is your name. My husband no dey sleep with dog, but me, I can give you evidence wey you take dey fuck dog. Evidence no, you are romance kita. Na so your mate dey do am. You go come say you be Benin man, you dey sleep with dog for inside house. Okpia ne konji ala igbo oja nya kita be webu. Hello. Costa. Koji. Okwu obi ekwa, e wata wata. Okay. Ege no da, ege no na we life for stage. Oh, that why na ya mu da, da we life for stage, no ga we wa. Iya na yo bo bi e pa e wa dire na yo bo na ye we bi, ye we bi. Iya na push e fo a, e pa la e wa re, e pa la e wa re, e wo we. Ah. Nijene, nijene. Bila jalo de mache bone shani. Abi yama no rela video no one saga la jinya gbere. They come go pay am. Tell am say make him fight. How many fights your wife want to fight? Ah, ni ba bola we gbe Solomon we. Ere kita one of UK. Okpiana sinwa, okpiana sinwa. Begige, ege ni e yahoo, ya bi e pa, e pa we la ibare, la ibare. Ya ga bi e ye se jide. Abi na bi e degbe, ere kita. Na dog dey follow sleep for his house. Inje o. I say one woman call me for here, say, "Labo go, no, they are, they say, Rita, women in your definition, nigga, you will kita." Ovie dori ye. When ovie na nigga, you will kita. Ovie do no, ye kita lo, you ga gbe kita me kwa. Why they me gbona there? We junkie life in no seven yana. Eh? You will want to come and come talk to Kokobiri, Kokobiri we kita. Evidence we, ye ni ri ogo meri. Ere kita, ya ye platform we kita, kita no, wa be kita gba ye wa gba yore. U DJ Solomon, u he no vi osai, osemi gie. U DJ Obana DJ Ebo. E kana tu wele nu we ye shan ya hian. Me ne retire oni me omi gbogbo bi nu we je sabo ami la bo do ni gbe career. I ka le le so no ye be nu je ne before Solomon. Ama mi mi ro pari la mi abo. E commander in chief of the armed forces ke kan wa hin wa ne yo bonu wa de no ko. Bo gbe da jo bo toto na. Oba nu we kon ri nu wa nu wa gbe. Wa gbe ne ne ni gbe age ya bi wa ne mi nu wa je wa ri pa wa ri me so ne ni go self na bi kwani e jo boja. Unu wa hi ala. Wa you nu gbeli go ni ya yo ko. Oho ni mi go ni ya we mi no pa. Eh, okay. No ga gbe me ba me mata, me mata o ga gbe. No gbe me ba me mata, me mata o ga gbe. Ve boyo, Mister Solomon, mana imo me shine go there. Swear put, if you never borrow that shine money, say, "Shine o, see money, come borrow. Borrow me, I need so so money." When a jobless man in the UK who is living under the government. The day I even heard you are living under the government, I felt sorry for your stupid life. My husband does not live under his government. He has his own thing that he's doing, and he's even a complete worker, full one, a professional worker. Wake up, worker wey just dey work follow government. A professional with 3 years hospital in Germany, with many years experience. Who gbọ́ ìra mi ju ohun wa. Wetin dey worry you? If person come out come insult una, why we retire insult igbe? Mo pa keke ni insult ya lo igbe ototo aye woti. Owo wa ma keke no ototo aye we for wetin na. Nuna hoho ana gbona fi obe nere fi meki. Ana mi ewi bi edo ni wa we. Iya ari ohore ya gbe ame kwa be bedi. We ari owo we ruke bo wo han wa we kita no ya wo han wa we kita. Ya ge cha ni je. Ege no na le lodo no we kita hian mo eze ye so na. Amo se Ijelo no bari e. Eh, you know. O wi jelo no muse yen, ya ke be no wi je oni ke jelo wa wa. Oye bo ke de na yo bo muri ya. Okhuo nu mu khian ni khin. Wa yo kho e. Okhuo we mu khian ni woman we me ti jology. Okhuo ni depression gba ogbe yeke. Hello. Hello, call Lady Rita. Call J. Ema na iye ma ki location. O we me iye do ya fi amo ko kwa ya gwa ni agba ikari. Thank you. Iye we agun ya ga ito lo go ne family lo ge no pia. Ya do we ya iri oko. Exactly. Egbe shan we yen ne, iye a su aye ona. E to la. Ije ni je la wo wo, ọmọ no mi shan ni egbe e wo ma, wa te mata, wa ge shan ya o. Na, bebe e shan, e ti ke Nigeria ya na te we this organic cream. Iye me ya pe face ni. Ima eni no, eni no, he we shan. Organic cream e ti pe face e shan we Nigeria, that means e o de ji gbin e fo ne. We mi o pe na omo ko ni. Bebe mi awu ye mu. Ibege ye ni je no ye na wa no na ye ke ye. Ma ni mi o ko ne sogwo sogwo no mo se. O mi ene so ya gbe kari o ge shan. O wa do ejo. We ne family o ti shan hu. Iye ri mu wa o ke sunu no wa mi we. Oni ye we because o ma like shan no do wa ma e no sunu. O bia no iti ke picture na ye ge wo. Ona send the picture ko wo e ona mu ge wo kan wo wa no. O bo ona zenene ye shan gbe. Shan na na o zuo. Iye ani e saga na wa e se ai wo. O na ye wo do ni re. Online because the family oge ne no bia bana. Wa mu ebo gbe wa mu gbe family. Egbo se me gie ba bo wa la wa gbe wa de yi eke because imaka ti ebo no, imaka ti ebo nu wa o. Otun wa ka do ti ebo me ona ti me gbo da fun mi. So for that reason ba bo wa la wa gbe gbe so me gie. Wa ga de yi eke. Ve UK egbe wa to we ya ve Sandra ya ne ya re UK. Aye. Egbe anyu. You no fit go work, go do document, take carry your wife come here. Okay, we so no more sha mi ya ni ya mi sha re. Ije du we no we le. E gba ma le sha je ni. O ga mo yo e ya mama. O ma be o ya mama. Ena, oyo nye sha be gbe e sha. Okay, 2 years ye gbe nene ye mi ogbele fu. O 5 years okay la o na wa mi o. Kere kere na before you know it, akwe fu awo wa ni re. Wa hu re. E ma na ma na settle e matter o sha le. Ere kita no do e no re UK ma. Ah, wa settle e. That is nya no na ma no bi ne black. Or you go ne black. Or no bi ne bo or you go ne ni go ye ye ge sha egbe wo ge sha we ye. Egbe wa wo me. Shey I can't even dey use the mouth take dey talk for inside that video say. Hey, yeah. So when I ask a shit, I and you can't. Ah, see, I na. Oh, wa le fu ana wo bia na. Owe sha ma na le lori wa. Owe sha ma na le lori wa. Iye ye ni ata me sha la dia. Owe sha he we. Owe. Owe sha. E sha he we. Sha la he we le gbu wa. Wi ya la dia. Wi ye ni awe sha yo la dia. Ije ni wo ya ki je saga no mi e na le si e no ya gwa le responsible woman. We ma mi no sunu na. Me ta wo we saga he we we saga wa. Oku yo kia saga sha. Iye ga saga e sha. Ije me ma ege ri ọmọ o, ẹdẹdẹ gbe aya gbọn ye ba shan sẹlẹ gie, shan sẹlẹ gie, shan odi gie, shan sẹlẹ gie, shan sẹlẹ gie, shan sẹlẹ gie. Ija, ọga nọ na. Awe gbọgbe family ọsẹ mi gie. Iya ahọ wo wa ki ase gbera bi ye ya ahọ wo wa ya se shan. Iya ọsẹ no pa wo do se ya ni ma wa gun ya se. Yeah, we, you just come out for live video, come dey insult my husband. No, my husband no insult you. And eru wala, sha, fene, sha, fia, do. Eru wala, no, mi o si ba, o bi a fi. Na man you be. Eru wala, eru wala, ye fia, yi wa me. Oh, wa soji. Do, eru wala, gbe sha. Oh, wa gbe sha, we gbo mo na ba don le, oni o wa depressed. Oni o wa no. So, sha, wo de ye gwa ni ari e, ya ni e pa ne. Dede ni here je ni je. Ije ni. Solomon, hey, mi no, wo, me mi no ya se sha. We mi o, this saga no, na ya ke, family a we ya gi gwa lo, wa mi, wa me hore. Eke no na wa gbe kari a wa je na. Eke no na gbe kari a. Wa yo, we ya ga saga. Ya wo si ma, we ya saga wo ki ye ri ota. Yes, yes, yes. Baba. Ijo Osalobua o. Na ega money, ega ya ya fi obo yo ye ke, lady na ni ya te odora. Ya ya fi obo, Precious Meg, ya fi obo yo ye ke. We ma mi e post ore. Iji ni ohwe fua na o, lesi aye junction. When ni na anyone like it, me na, we are one of those here, man. Okay, are Solomon. Hey. And Sunny Yama no hama we say, shine, continue the saga. Iya ni awuya ware Solomon, we Solomon. Ja. He. Iji ni o, ni Solomon ni na. No na wa tani awuya ni bunro, ano na wa gbe shine, via veri ona. Iya wa tani ya we. Me no ya ye shine, o ga ya no. Owo eni no abi e trouser ne so to no yo ne trouser no. Na me do mi ye fo. And I no even dey follow, I no know. E don tey wey e write that thing. Na person cut am come put for inside my WhatsApp say, "Ere kita tie bono da fun." Jesu. Yeah, you know wetin e dey talk? E dey call me. Wait o. Me and Tia, wetin be im name? Solomon Uhe. Erekita one of UK. E dey call me, me say I be mother of four children. To start with, I na three children I born for my life. And one am no go gain any by, I no go. It is welcome. It is welcome o. Even though say na six una add join, it is welcome. Even problem, I'm a mother of all nation. Wa we be ene no. Be ene binyana. Oda for we ene problem. O mi wa e of dollar wa. Oh, a problem. Even when e shine e beer before ke on e. Live and direct, the live video na reject eh. Na your husband, na he come, na he start to, he start to dey attack my husband. Dey say, na so, eri oda for me, eri me, low self esteem, eri oda for me, kokobiri for the other man. Now I come where you, come let you know say you can never. My husband no fit come carry toto. He go send toto come give me. Or send up for me, give me, gba obi owo hun. When you take even talk that one. See wetin you cause for your wife body. See wetin you cause. Why are you behaving like this, Mister Solomon? Why some of una dey do like that? I even dey add Mister Joiner. Because I really dey respect you before until you come disgrace yourself. You see am now say people wey you want, make you come disgrace yourself for my body. Yeah, I don insult, eh? A man, he call it where hammer, where just go do one like that. Insult in your area. They can't do more than bed rat. If they themselves no fit do one for this live video for how many years, now you want come do one. Lawa, lawa. Now you want come do one. Wetin you want do? You will only succeed in destroying your home. This una live video marriage, my dog, you wa. You come laugh una after una don succeed, come spoil and finish by una self for live video like this. Wetin dey do you? Yes, so come on me. Call Jay. Or speaker. Come on, mama, na viene de come on, ma ya gwe shine kwa yo salopo. He talk about we. He make problem with shine. He like it shine every time he have time. Oh, that's a shine. Like that, I'm going to for me. Eshine, ene wesame, oda fo ya mo bogbe mama. Odafiyan. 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 So if e mugbe family lo send again no kere. Mugbe, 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 e generation kiyan eri ono. Na so. Generation wa da mi. Eshine, you only go well, my sister. E social media, eh? Dolo waje. Social media, eh? Any peer relationship or your relationship. You bringing your relationship to social media. You can never repair it. It go destroy am to the extent you go dey cry. Okay, somebody say na 419. Yeah, why, yeah, life you went on so miserable. Aka ya daughter for well lo ye kikita. E bagbo ya ido e ya daughter for well we kita. E bagi ye. E ma huwa. Ma bege life you were o ko netis. Afi we na odo pass we ore we bu unu we wa me pata poto we Nigeria. Vinya ya wa ya say you what do we be ya your man we what do. Iya wa mu ne kono we we say they will just marry you, dump you. That's where go they be. Shine, I so much pity for you. Nobody, where GPC don't ever help for this social media. No, then go help shine. Relationship yeah, don't ever help. A relationship is not so bomb with you, GPC. Iya ya fe, ya ge life in ya. No gbọdọ fiyan wa, gbọdọ fiyan wa. No mother fiyan ye prison, mother fiyan ye prison. No here lesbian we overnight here lesbian. We wa we tell we are here, my sister. Because the social media now manje. I no dey talk o, but I dey watch. Ọdafọn ẹ ma hiẹn. Ọdafọn yẹn wẹ ki ori ẹni nọ ruwe kita. Ọdafọn wẹ ya ti ẹbọ na, but ti oni wa ta mi sha ẹwẹ. Yi zi ya bọ o, nọ ri wa ti ẹbọ nẹ, ọmọ dọ ibi ọdafọn ẹ rẹ yo jọ ẹwu bẹ ni bia gẹ ya mi ma. Because you can never gain it. Ọdafọn wẹ ọkpa no kpa ni. Because ẹ yẹn ti di pure ọdafọn wẹ. Ya ge life kọra na, ọ scatter ni. Because of social media, all work yan do repair. We'll see the end now. Ọdọ ba mẹ nọ gba we saga be live video fun ẹnu wa, iku ẹnu wa. You don't ever see my husband for live video go carry beer dey drink. Uzua, e Solomon, are you mad? Iwa wenu. Hello. Koje. How you dey? How the family? I dey fine. I dey come when I call you back with mommy. Okay. Hello. Call Baba Gbewo. Oh, yes, sir. Domo, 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 wet wo. He cut already, Baba. Egbe wa wo me, Baba, wa do wuge. Wana ma mi o si ba. Ihr Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Efo when I hold you. Ihr Anruf wird gehalten. Bitte warten Sie einen Moment. Please hold the line. Your phone enter hold. Eh? I no insult am. E just come out, Solomon come dey say, "Iwan, Iwan, you wan insult my husband, we go free." Iwa dey wear we. I go wear you well well. I go wear you. Hello. Hello, Utefi Eba. A mistake you got. Already Tade. Ọwọ́ kò máa bí ọlọ́mọ ayé wà ní yóò wá. Awa. Ẹ lè ṣáàyè, ewu ara mú yẹn. Ọmọ akẹ́kẹ́ náà tó lájà ìlà fídíò. Ìgbé wa wọ̀ ni. Pìtà, pìtà, pìtà. Yẹn, ènìyàn mú àtẹ, ẹgbẹ́ yèyé mú ẹ̀kọ́. Ewu emu ẹ̀rọ ni. Yẹn máa ń mú ẹ̀kọ́. Wetin you wan tell me, Sha, wey you wan pay me for body? For papa. Ọmọ náà bí ẹ fẹ́ ṣe ra. Hello? I dey hear you. Ọmọ náà bí ẹ fẹ́ ṣe ra. Ọ̀rí ìgbà ẹ̀wọ̀ eru wàhálà rẹ̀ ego. Ọ̀wí ìhà ya mú n'elu wàhálà. Bịa dị na ẹ̀wẹ̀, ìyẹn na ẹ̀wẹ̀, ènìyàn ya hụ ẹ̀, ènìyàn ya mịọ, ènìyàn ya mịọ, last time. Ọwa tẹ. Ya mịọ the different men ọ̀wẹ̀. And the rules wey me no see, no hear me na fi dúpẹ́ bí eru wàhálà rẹ̀ ni. Can you imagine? Bàbá wa ìgbékú wẹ́kọ̀ sẹ́mi bí. Ènìyàn jẹ́ ní is up to 40 years. Ẹ̀fọ́ yẹn láti mú ẹ̀kọ́, ọyẹ́ mú ẹ̀kọ́. Ọmọ lọ́mọ ẹ̀kọ́ bá ẹ méjì ẹ̀ la, ẹ̀wẹ̀ mú ẹ̀yọ́ ni. Ima e. Ọhụ wele ra ye ye, ama mi ra ye la bia. Ọgị me dede me fọ papa mi nu wa ha e. E papa wu e wo. You can imagine, ọlọ ya mú ẹ̀kọ́. Pé ọmọ lọ dé 15 years ayé mú ẹ̀kọ́, ayé gbé ẹ̀gbí. Where your own papa? Nọ dé for almost 40 years. Ọ ní ra mú ẹ̀kọ́. Eh? I just tire o. Ovie na ka vin vivant ma. A ne gbose ne die ni ba bola wa gbe de kenu wa ri se nu kenu wa se kenu wa ran ni ba bola wa gbe avere kita. Egbe na na hu kita nu wa kere. Egbe na na hu kita wa kere because wa pa me emi ego hu kita be we bo na na ya bi omi. A ya go bi wa be UK zuwa, o iro ma se kita ba son ro ma se kita ba, ba ma se nu wa jeju wa gbe a. Ai na mi e wa gbon wa ila gbon le ni akwe dede pe we bo. Ipi ani ke we bo ya to livie kwe ne gbe we ya ni. E ba we do mu ma ke obi mi ni. Ipi ani kwe, ipi ewe bo ni mi hu, wo wa hu ni ya to livie kwe, to livie kwe, to livie kwe. Egbe we ya, ya ze yo ha to livie kwe ya na ri inu enu ri e, because wo e junkie. Wo ri e na kpoko ji ni. Na kpoko ji ni wo buhari e. Because this insult wey you dey collect this afternoon, na you first come give my husband. Na make me dey wear you, dey give you so. No ma enu nu me. Ona bo yen gbe mo gun hian la odure. Unless that night, ye bono wo hun we, that's when the live video na una gbon. E gbagbo na oho. Be na ne gbagbo yo ho, ba son yo ho, ba van. Yes. Because o ma ka me kan e o. Emi no my time yo ke no de na we shine la wo wo for now rest. Ma ta ma no ya win no ya mu we aje we bu. Because e kill live video na na e bere ro pa e sha pa e bere o wa mu steady dede. O ga so mu steady. E comfortable nene mi, e comfortable nene mi, e comfortable nene mi, e comfort ya gbin wa. Ori e yo se me gie, iye dey in love. Why wo sunu yi? Wa se ti ta we e tu we ye sha ya we kari kasho. Ah, Solomon no yo se me gie, ni ba bola we gbe ba gbon. Can you say it that you are not using shine to do caricature? E tell you where they bow. Come me no say your own brain not correct. Share the video, my people. Not so bare. Not so bare. Solomon Uhe. E Solomon Uhe no uwe kita. Okpia no la uwe kita. Okpia no la uwe kita agreement go e boy. Do ya vin ai do gbupi jua o. Because e kita we la lo we e UK. Oda fi me wo ma na gbon la lo we la lo e kita do agreement go ni ya. Wenu konu aya ko kige ticket ke ya mi shan ya la lo we shan e do. Only one picture now you don send give your wife. So see the craze for street of Facebook. Waje gbuwa ya ladia, waje gbuwa ma be la video ma ri wa ma, wa to gbuwa ri gbuwa ma, no ma bu wa ji o wa. Emi nu wa hin hin, emi nu wa yi mo gbe wa to gbuwa mu adi ada. E bo bege e ba da ro siliku no sile mi ati ya ya na silo. No mu wo bona na mu. Eh? Unless ọmọ no ma gun ayé ni shine na no ma tie bo ni shine na gun me gun ai gbagbon na oho. If not e gbagbon oho a o we akin iwe yeke. Be ni Jesu nugi. Unless we ma na gun ayo, una do tama me we retire de gun. You guys we topic is on una gun yo do we topic we ni shine. A o wo hin we yeke. Be ni Jesu nugi. A o we hin we yeke. Emi ya nu ya gwa lo mu ya gbegbo ya gbuhun. Be ni Jesu nugi. Ri o hin aje no ro je ni gi o wa we. Gi avan gi o na. Hello. Hello, Baba. Wala, shine na ta we a comfortable housewife. Opposite here make it. She's not comfortable in that housewife. I tell you. Huh? Opposite here make it. If people no man understand all this here, you ma dey comfortable. Okay, kene kwe wa mu ye, no ya kwe egbe yu wa. Egbe wa go me. We no kwe egbe yu wa. No kwe egbe yu wa, no bi egbe. O di ewe bo, uno ya je ewe bo, uwe no ya lo Libya. O di ewe bo, o we ya je ewe bo. Egbo mu e. Ekwe de de mu ye, ye no mu eko. Nene sha je ni. Nene sha wa je ni be e ji ye ni. Ya se ti mo na mo ni be we bo na. Wa we ne Solomon do ja we be we bo. 20 years. Ona ya mu eko. Ugu amu geru wala. Ugu ale big man no amu no amu e. O mida mida ge. O ya mu ki omo mo eru wala. Eru wala na he we. E no ga he kia he. E no ya ga he kia. O ni ala do mu. I tell you. Nene Solomon na. We so ge ni na bi agweru wala ni Solomon na ma bi ale we. O bi ale we ge ni e ma ya gbe bi aso. Awu awu alale awu awu alale ge ni awu. We se Solomon na ma le we. Ka imagine we de de mu kaka. Umu omo nene ra kia, umu de no kia. Omo nene ra, we ado acha we ado apipe ge, ema ni ro wodo. Ne no bia no do no do no we no weko. E mo se konji yo ha we gbe. La wo wo ta me no ya de ki roba. Wa ri e yin me gbere. Ime ni si bu we o. Amen. Ibi a oni we bo be nu je. Iya de ki roba ri jo bo kiyan. Ete ike ni Nigeria. Ori ni Nigeria. Ah, sorry, be mi obi kole. Ori mi obi ki no na gbaja wo. Ete ge na mo. Yi? Awu ye me kina na gbasha wo yi. Ete ge na ho. Gele. Ona de twen before. Be se ge ni a, brother, ah, na mi o. Wo ashawo. Can you imagine? Wo be tie ma shawo, wa tie ma wa ni gbashawo ne we bo. Wa ni gbashawo ne we bo. E sha we ma gbe le do a. Ta lu ga ne gbe no rugo be bu e. Eh, no na. Ruda different body no ga, no ga hu e. We ma gbe a. Ta lu ga no gbe no ri ma bu we. Igbe we bodo ya screen la lo we, wa bi ama la lo we. Yes or no? Oge no, the old record wey dey have here na, they are not paying it. Are you on your time now? As the man mi agbina ne, like anyway, only seba so ko na, ye we bo. Ni baby ni ya uri na gele asono me. E sha ma to gbene dege ni, o se ne ke ma la to gbene dege ni. Ibi ta ma e won ni se, e we family problem wa la dia. Iye ge harere fo. O se ne ge ge ere kita one of UK. O wa la dia, what da fi ami o da fi me me we ami ya ize gbo a ogbo yeke. Iya we yeke. We be da fi me ba o. Eze yo e. Yes o, we se baba. Ipeke e na. Why you mad again? Esokie kwane. Me wata na we confusion wa do wa do. O se me ge na we gbe wa do se confusion e dag me okura na. Na? O wa la di o ya wa so. My husband, my husband. Me mo lo wa yi. Egbe kita. It's a disgrace to their family, from generation to generation. Eno ni je. Ọmọ ẹ̀kọ́, ọmọ ayé ṣòpin àná ọmọ ẹ̀kọ́ nẹ. Ẹ hù ẹ̀ náà nígi. Ọzụọ, ọdụ agụ a comfortable housewife. Ihe ị na-adị comfortable. Ihe mmadụ lelele ma medolo, ma medolo pa gwa yo be la video. E ma ni gwa ye mata gwa be la video. Ihe ya te ma ni gwa ne ya gwa yo. Ma medolo ye wa ye yugbe, erita be lolo, erita be lolo, erita be lu mo ya to gbuwa. Veni Jesu no ki, mi ame boya to gbuwa, ba son to gbuwa, ba vamba e. Mo ha to gbuwa. Erita be lolo, erita be lolo, erita be lolo, sa lo gwa ne rame. Dem carry money don go give Shine, tell am say, e saga na wala jando we do jinya monetize. Oh, wo kun we. Ni me wa beg na we we no do jerita monetize. Hey. E saga le rita e mi e la video na. O mari fun pa, mari to pa yo egbe odu kun ri mi ari ona be ri go ba me po. E u we ana gwa ke sun aye boy. Where una wan start to dey chop for inside, me ma understand you. That go go wa do time wa jag mo eh. Hello. Hello, ma. Good afternoon, ma. Good afternoon, my darling. Well done. Eh? Person wey live video na all of them talk about Shine matter. Hi, Mary. Koji. Good evening. Good evening. I want to talk about, I beg, put am for speaker. On speaker. Uh-huh. My people, my entertainers, my good evening. I want to talk about this Shine. My lady, you know, be too this smart and very intelligent. That's why I love you. Shine. Find somebody go meet your Seriki. Where? Hello. I no dey hear you. Hello? Call back. Eh? Hey, mo pa gwa ye matuwa. The whole social media thing ya gwa yo. E ma no wa ru gwa wa ge ku wa ti winere. Erita la ita wa wa afia hu wa san lo le we do nu me gbelu wa wa gbon. Nu me gbelu wa. E get wetin una wan fit do me? Why is my ya pay go na bo me ni ya do tie bo ni Rita? Wetin that one wan do me? No ma se bu wa no ro, ibe ri no ze yese. Abi ko e ne me ni no ga ya no ro. Iyo we ko le kwa di kan na. Iyo we ko le kwa. Hello. Hello. Yes. Sister. Jay. Happy. Same to you, Jay. Hello. Hello. Calls just dey enter. Hello, mama. Hello. I say, Shine husband na junkie for Scotland. Shine husband with Tantalitos na the same. You no see am when he come out the first time, he carry rasta wey he dirty anyhow, agbiwe. Eh? Shine follow Eruwaila. If from there you jump to low, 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 low. The public, Eruwaila come and say no be him born pikin. You be 25, yeye person. You dey come out, iye egbe, iye egbe. Come for Egbe wa bo me, wa ru wa to ta iye egbe, mo ya fe gun aye me we. A trap mommy no dey advocate you, wana nyu he la video, we nu la onu la. Wa, wa, we, we, ta wa do fian. We must to fian yo. Shine, look at Shine face, e get step. Different cream, e get step. Her face, dirty woman. Abeg, big Solomon for us, Biladi. Wetin I do Solomon? Solomon just stand say woman wey no get self confidence, wey go marry Kokobiri. Osanbame lawowo. People wey be like you, I no get wetin I wan use husband wey be like you do. Ayawo. Husband wey dey kill the career no be confidence. Gabo kan when evidence of bad living. She became a bad example in the street. Come and show me and tell me how you are better than my husband. Let me see. Where is the evidence? Your wife is crying that you send her a pussy. You send her another woman picture. You send your wife another woman picture. You don't see that kind of thing before. Hello. Sir. Hello. Hello. We hear live video. Hey, Salobua. Solomon, you think say my husband will come follow you? Ma ve wo gba we. Umi oda for me ba wo ma wu we. Solomon. When you Scotland? Is Scotland or ye? Eh. Eh, na Scotland na the guy dey. You know, so long na kpeke they do. You know wetin they call kpeke? Wetin be kpeke? Okay, oye we na we we. Na we boys ma we we. Wa wa tiege. Shoroti. Kpeke na we boys mo je. A toilet. Yeah, the way people toilet with different club. Yeah, have a sweet, have a chewing gum. Yeah, they deodorant they want. Yeah, do a spray, yeah, it maybe boy, here you go. Yeah, we get, yeah, when, you know that wooden box. Then if you put, if you, yeah, do we gonna have it. Yeah, if you am the one lulu. Oh, yeah, move your table, make toilet in it. You understand? Yeah, have a small, small deodorant, small, small perfume. When you go out shop, have a sweet, have a chewing gum. Yeah, if you have a tissue. When Vaseline to when you. Yeah, if you have a fascinator. Maybe a toilet na a tissue toilet. Yeah, with your body anyway, like 5 pound, 3 pound, 2 pound. So now that one, Solomon they do now. They call my husband Kokobiri, a professional man. Yeah, Solomon. Yeah. Esolo, Esolo, oh, Esha is where. Esha, where Solomon level. Me ma sure we shall fall in a man. You understand? Fall in a man because Solo no get better work. Na toilet, na different club toilet na for the work. Ekpekon. Okay, ekpeke ya tie. Na we ekpeke ni. Egbe ne Solo ya we ekpeke ni. O le mu are club. Agbiwe ekwe. E he goat no he goat. Eri ogba ni si ko lele ya hia. Eri ogba ni si ko lele ya hia. No women wey Solo no ba follow the nyash to that Scotland. Egbe gwe ya na ya lo e mu fo na ya na mu gi sha. Ni ege mu ne. If Scotland ege mu ne. E gallant women ve Scotland ege mu ne. Iya e mu ne na e se sha bo na. Owa wia ni si ko hia. He goat na we dey call am he goat. Ije na una dey call am for there. Yes, na we dey call am for Scotland. He goat. But you know, he goat. But unko, unko, unko. That's what it make women nyash dey go. Now make when they say send that picture to me and my 30 years old man, this man, na useless man. Remember that jeans, that black jeans, and that black shirt. What was joking? Anywhere man, oh, you pay your ekpeke to that day club. They always are more like club. They always are more like party. Where I never stand up in Scotland, the Vegeni. Ekpe no ya win and ekpe kona be more at the club. No be more at the. Isalobua me. Ije. Solo, my husband is a professional. Oh yes, school na jole we bo jole na Africa. Eh? Are you mad? Gbe wo, gbe wa wa bi ko ni re ba ni ya na imu gi sha. Ew, Salubua. Kai. Oh. kava. He picture ye kita kita mo kita ye. Mo so wa mo kita ya kara mo kia be ni ana. O ye do no mo kita no mo kita ya va ve kia. Ije o. Ona odo wan go ge bi opa wa da yi o. Chole no fit chest bill, e no fit buy champagne as a man for club. Like, like, or get bill, don't ya wa. Wa wa gele wa en solo na. Another way peke omo ade club. Ere peke. Now you dey call somebody kokobiri when no we peke. Ere peke no. Hey, Zalobua. Oh, Zalobua. Una don see this guy for Leon before. So me, I be solo me ati we, I solo guno soliviori. You wey dey do peke for Scotland. Agbinwe, agbinwe. Agbinwe, agbinwe, we wa ni agbinwe. If my husband open mouth talk to you, you will never remain the same again. No be say na joke. You know they come live video, you come dey fool yourself for wetin you don't ever see am. Mo chest eh, mo tell we see I bu o mani. Ko se o pa bu wa. E ti bu wa. Ya we peke ya doji ya we peke ba wan wan no we peke ya pay tax. Because you re under government, you understand me? A man, he no get level, let the shine, no, no, you say na You no know, na so e be na. I say I fit tell you for yesterday, now we be ane, be ane mo nyi me, we webo. Or mo bo marry mo si ko ni re Nigeria. Iya ma gi ma lo we dia. Or agbe ya kari ane, ami emi ya emi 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 ni. Abeg e we umi me ro awa ma. We mu gi ni ma fa agbo. You know say that in mistress pikin, na I give her 2 years and a half. You understand me? That 2 years and a half, he go renew her for 10 years before if he come get British resident. You understand me? You dey get me? So, and he need to dey pay child maintenance. And if you no dey pay child maintenance, that woman no go write to home office say make dem renew document for her. You understand? We know the whole story. We dey Okay, wetin be the possibility of Solo bringing shine now? Ne wahala no re social media na making am. No, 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 no. Solo no fit carry shine come. You no fit carry. We no dey work now. Na keke dey do now. He e wahala re mana o, no wonder. E mana problem awa je shine awa do kie e page na. E no fit carry shine come. E get 2 years and a half. When omo na BNM, a British na BNM, na NNP. Here, that child, na dey take apply. They come give am 2 years and a half. Man, I say 2 years and a half, na him me. So e no fit carry shine. That one, shine go reach 50 years. Shine wahala wa re na. Imi a shine, e just for wahala na e kun so. Ona ti e problem. E gba ye o ki ma mi la video na me ne Solo ma ni e ti mo shine la we bo na na. I will wait till we come. That man na British citizen, eh? British citizen. Maybe already a ben or one or ya when fine or fin or invitation. But the man is 2 years and a half for me. And then when a good time, you understand? He dey on that government. Na for back to fire na dey. Iye wa ya jo oge, oge to oge man. E dey body say na all this because if you see wetin the way wey wife take run like enter live video. Na other people for road dey enter am that for Nene Shine here. He dem wear am insult, wear am insult. Me come even calm am down, let am know say la wo wo my sister. Go see psycho or you just suffer go out of social media. This one, me know say something is not okay. If you see am now, you will see say no, that man we dey talk say e be like pikin wey be autism. Oye me na autism ni na so no be lie. Oye na autism, yeah, e get autism. That man get autism. He need therapy. That man no dey alright. Igwe ya se to bi ya lelo ni siku. Oye na he go. You know he go. Wa lelo ni siku. Me sha awo na e. E wala wala that mo ho na na. Igwe siku. We ya ya hwe cha cha. Oya leave here, leave here. Ahwe ahwe. Igwe na wo bi ya. E man ni hwe. Ije me. Ọmọ no lele kita no bi kita bi wo wa mo so wi a. Okay, at this club. A man equal. Shan just say, oh, man, we dey abroad, just talk for this thing. E man ya no re UK or dey okay. Eh? E man ya no re UK or dey okay. I investigate. O wa de fi we ge me go dono re we bo internet gbe mi bu me. E sha no see you wa gbe a. No be the way everybody talk put. No be so me we be Rita see talk put. Wala ya hin ko me e sha ne kia. Wala ya hin ko me e sha ne kia. And number two, time e kia. She no go put na egbe egbe kind. Easy. Nigeria, Esolo is a useless man. And then me kia ye ge wa be do are a problem sha no wa vura vure na. Esolo is a useless man. Man, o yire UK ma Esolo no re Scotland. A Scotland don stage. Ekpe ko any professional job. And e no fit marry shine come. Wahala worry na. A problem a wahala with social media na. E shine ma da hin we me shine na e na me ma be understand. E shine we mo e mo ri mo ofe ma be lolo na mo si e. Okay. Okay, ya black e shine everywhere. Oh, when you ask me pay UK, my, but no. Oh, you even Enyawa of, and then, EJ, you know another thing wey all these men wey dey Europe, they catch these Nigerian women. If they want tell them, they will tell them say, just for some time for you to be here before I bring you over to the UK. Yeah, yeah. Na that one just be the something wey they tell them. Yeah, 2 years and a half for my week, he need to be working. When Oma strong, me beg, so lo ye fleke fleke gbe, oma we gbe. At all. You ma beg what I feel me sit why, or rek ba. O gbe mo na beg na. E wo e gbe ya fe re, ya e pe paro. So lo wo lo we. Man, the Scotland no, ti mo ye kun. Iwe ti ko we, ya ko, ya ko li. Akpa no we ro egbe we vo we ya re to the 20% we e try marry ni. Okay, o da fe shine. O, e bi e du yari, small respect. And the wahala no wey gbe wa go sunu nana. The reason why everything come worse now, people wey come know say they fuck shine, na ya we ya mu ene awa. Because ya eke no we shine e kajo. Evidence wa ro we ya video na. No, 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 be that one. That because man no be good. Do you understand? The man no good. E sha o akpano, akpano. We know, na weke dey do. Na them man dey smell. You no get good perfume for body. As a man. You know man wey dey follow him wife do saga for live video. That one na man. Okwe wa be saga, be wa be saga. Man. Erere man ni ma gba, erere, the woman will like, the woman no na the toilet. Or ugwe toilet, or wina ugwe toilet. Ete gbe ya, abi se, ayevo. Isani bi wo emu ku ga do anene ye toilet ni ya. O wa ku ya lele la dian go yere. All the money I get club or a party or anything I hold, that body, you know, go back. Hey. E shani e mo si ju egbe la wo wo. E jo pa ni ke jo me gbe. Your husband don come out now say you wan insult me. But your anytime no ya la di wa be la dian ni ro you wa be ni gbe agi wa ya be ye. I go curse una o, when wa tie me, ya tie nu wa. Na true, na I dey tell una so. So lonely level, uho, uho. He goat, now we dey call her he goat, ma tie. So no, no get level. He no get level. When you say man get level, he no get level. E beg, you know anything, no get level. How many years no take marry shine? Why never carry shine? All three le shine if ever me. Oh, what three le? And shine on mu.com, on in a wine. Na wow. Now, but today UK, man wey dey change you for UK, you go look am whether it's a My sister, my people, wa go ne ru jo. E live video na mo pa gwan ye me shine. Ma be lo lo pa no wa. O gbara gbari. So te. Ane wa me e video. E go ya no ru he wa me video ne lo lo o. Ori e ne plain truth, no truth. Lo lo ta ma e. O ye shine. O ke ke no ya zeste yo egbe ni. O me mo sun we life again ni le. Omo dey okay. Omo dey okay. O me no sun we gbe life a woman ni. Spiritually. Omo dey okay. No, you know wetin come she dey believe in na? E dey believe in all this caller wey dey from Europe, dey call am say beat Rita. You no know say this one na their fight dem wan use her take fight. A depression yin her. Only him understand the way. Lion shape ni ene. A lion shape o me, wa ma, wa ma, a lion shape o me. Iyo eni a opolo bo du ho onwe e toto. Now she get now. E shape of paya me so me. Then the lolo na do time I know the way. Akpe music wo ke agun a. Ona do pe music e be na ba. Okay, do I will live video. Who is saying make dey play the live? Wey go dey play your music for you? Then the music I get akpe shi. Everyone now here do I play music where? I don't understand. Ekpe music, eh? You know they play music. You dey come and they promote yourself. Go to the right channel according to Lolo. And no matter why, matter my. Ima gwa gbina ve me nije. Oga mo music gu me ti dey promote. Ose me ka no gene de. Igbina ne le go ho eru wala. Iwa gbina ne o. Ime mu ehia mo beru wala ba be shine gbe ma fo kinye ko se ne je ne re kitana. I know. Iya do fight gbiyan wa ni, iya do ri ma me the kind of person ya kun. The same shape ya me, the same E shape opa ya wa me, ya kolo odu hun ya na nwe bututu. The same shape, yeah, the same shape ya eva ni wa me. The same shape. E mumu loss, when no help patient, no re pali oge na no ya bie we bo. Egbe wa wo me. Oh, help na. Okay, no na, oh, help. They too resemble. Oh, help. Eh? Where say je? E mumu loss veketi. Na we rubbish. E sha na de bayan. I o ka de bayan gbe ne ya, me ma e. You no know na. You no know. Ima e, I don't know. And we ma e na. Ashawo no ke no ha u, no, ashawo, nyawa of Edo Sabbath place. Anyway, I no like Rita. Na go ya, but no, I like Rita. I want ashawo ma like mama le go abia. Ishebe. Ashawo go come talk say no like me. Gwa we ge mi opa o. Ime gwa le like hia bo ya. Your like wan pay my bill. No way here. The life you na koya take the national. Oh well, Rita no like you. Yi, omo be do ata we, oh, you no like Rita. Imagine. God forbid. Where, but what? Ime gwa le no like me hia je ya. Egbe wa we me. I just talk to them like a family. Wa ka tie mo me ya tie nu wa ne wa ya gbina, oja gbe dede, oja gbe dede wa nu jo ya gbina. And now una fit dey curse me. Me no curse una o. I will use this my mouth take talk to una. Why la je gbe dede like je gbe di wọn, e ba wa na ya mo me. Why la di am we ba. Oya mo re ki de shovel and we. No, no, analyze the life joge. Iye nya wa of Edo, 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 Edo Sabbath place. Oya mo re ki de. And if you be that one. Liverpool, Liverpool. Ah, okay. Oni, no gbe hara ye, o gbe wa hara ye ro ni mo ma ro ma gbe yo to de ma bo wa de de ma gbe yo to. De ime ye ka kan ya ya bere jin ne ba e ba mo gbe bere ya na. Unu na ze. Owo boyfriend ye, owo bi Yoruba, o ye no bi Guinea no. O bi Guinea kokobiri o bi na. And she no let me rest since kokobiri kokobiri. Salobua, ubiakpa ne Nigeria na ubiakpa ne kokobiri. Ya ki no luga no hue no mana gbe oko mesi. Iye Portugal. Portugal na colonize Guinea. All those Guinea Bissau, Republic of Guinea. Na so dem talk. Because I mean they know say that your husband na kokobiri. Eto no muju nsongbe. O wa eto wa vuna vuni egbe. And the kokobiri, onyo e di ri kokobiri ni ze French. Ebo egba unu ya. Owo wi Yoruba no, owi Yoruba, wi era owi Yoruba. Na wa. Unu da mo se ni ya na se ke ni ya kere. Izi re na no me ritali je kokobiri re no bi enene bo ya wo kere. Eh? Eh, o, onu je do ya ya ze ya obi kokobiri obiena. Okay, kokobiri zi biena. Ije salobua. Okay, okay, kokobiri ye biena. Kokobiri ye biena. Da lu na gbe no hiri ma bizi. Es manya she iye ga ahin, ijo mu ela webu. Iye manya shi no manya. Okay, je di maybe you no hi luga no hiya. Ye bie yo me bie yo. Ogi me to le ni mi ari edo. Ogi zi ma le le jo wari your money on a left wa. O ma le ni jwe jwe ni je na friend e. O ma le ni we jwe ni we na friend e. Eh? O ma ko nu na bie jo na le. Italy, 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 one more je. Italy, all these people. He jo salobua. Ayo biene, yo biene, bie. Ije ma ti biene, di ma yo ri biene. Yo ri biene. Yo ri biene, ije ma re biene, ye na iwa do fast. Yo biene di ma. Yo biene. Ije mo ela we bo, ije es ma ya shi no. Ri ya ha, e beg a picture e ban we, e mama me picture e bana we yi. O ya do no, o ya do no, o bi, o bi kokobiri. Okay. Odo ni e bie na ni ya ni je gba ho, oni kokobiri bo. Ije okoke monkey. Oni, eri e, obi oni veje. And the same thing all of them be. Dem ni ye ko pe me ba je. O pe kokobiri, kokobiri ani ma bu. No re UK, obo ke kokobiri no, e ba me don wa bo ke kokobiri ga yin be kin. Eh? Ovie Guinea, when a Portugal colonize Guinea. So any night do le don Because me know say never. When the girl na fear go ni san seven life video in Nigeria ni la la. Na asylum seeker na. When no Yoruba. If you Nigeria ni o, uwe no wa gbara gbara na wa bege wa gbe. Me ni ya na me gbe. Me Yoruba no see me. Iye wo Yoruba me ni meta. Na Guinea, o si me live Liverpool ni, Berani. So, me kokobiri ye be hin. But they will not say the kokobiri o hin ye mana ria dono ya we the right thing. Wewe, nyawa of Dosaba State ni no re Liverpool ni. Oni, wewe, iye kokobiri ye ya gbashawo no ga mulawa. You understand? Abi ye Jamo, if ye Gambia, when ye Gambia wa above you when Liverpool, if ye Uganda, ya ka bo wa when Liverpool. Oni ye ya winner. Ye ya winner. Any ave do we gino wa, we o wa na o we dia. I o. Ah, wa ya na o we UK. O wa ya na o we UK. O wa. Baba. Na te massage. Na te massage parlor. That ye massage. Okay, massage parlor. Ya massage ne ya le leva o. The agun la we massage parlor, but it be no we be ni ya we a massage parlor na another massage for Toto. You understand? And then I was away, only one, no man understand. The massage parlor. So now those boys think they hustle for there. Yeah, also. Ọkpa mo ti o bi je me, no bi je me. Ọkpa mo ti bi me, ọkpa bo ke kokobiri ge ye. Izi no no gbe kara nya bi hin. Ije, every time kokobiri, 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 no wonder if they add you. Fear, shame never let that one talk one day. Me come dey say, that gbije oba no mo na. You will never believe the video work na harakwa. If you will Yoruba no river ni, no see me, me, me. Here we know, the boy na from Guinea. Avivi Guinea, avivi Gambia, avivi Uganda. Omo bo wa, wo wa o wo doni. Houses dey cheap for Liverpool well well. All those Liverpool, Leeds, houses dey Hey, cheap well well. Salobua. Obo ke kokobiri ati omo kokobiri. I never see this kind thing for life before. E kokobiri na momo e la life video wa ma se ya ni mo pari edo. Wa ma kwe. Listen, Who wa gbe me ba e wa nya me who you pon wa ni ku me. Listen. All those Yoruba presenters for don come beat the boy come out. No be Yoruba boy. Ah, when we na video presenter give you Yoruba no, no level now. Iya se la diane. No be Yoruba boy. They plenty well well. Rita kokobiri, only you di. And the kokobiri na iya ri la wa na iya do ale here. Iya hi yo ne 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 ma i de iya ka ri e le here. E hwe ki ya mu la diane la video no do gwan e we mi na we Jesus. Who wa gbe me ba me mi ne. Emi me wa gbe me ba. Mo nya kokobiri le la video, mo pa me right na ya yo e. Mo pa me right na ya bi e yo. Wa ro pa ni. Wa ni. The great man. Wa me right na ya yo e. E o ku wa. E kokobiri wa hian less wa e mo goju wa nko wa gbe me ba me kokobiri. O ku wa mo goju wa me dede me dele lu wa jo wa le lu wa de we wa we goju wa. Le ni Jesu no gi. Aboki, aboki, no, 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 revejo. Oda fine of ye Nigeria, my ti are biniki do ya mugodo. No wo ye Nigeria we no. Ọmọ fo, ọmọ lele gbere kọti. Ọmọ gbere level. Abeg, round of Boza, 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 the great honorable. Kokobiri no le do gega, ona le wu waga. Oku wa nu wa wo ye do no majo, obi ansa, o majo. E kokobiri no pa no be mu e. Ni no gbe hara nya yo wa, o majo. Ọmọ sẹ, obe nene ni owe bieri ya. Ọmọ so biya. Abeg. Ouais, CG. Ouais, CG. One love. Eh? You, if you dey see before dem talk now, kokobiri, kokobiri. At the time, my husband was even asking me to say, "Wetin be this kokobiri? What is the meaning of kokobiri, whatever?" Maybe ni ti the comment section or women or all those things with me so. Your husband, hello, J. Bosa, we finish the line here. A real line. Me me talking me. Wa fi ku. Hey. Network ya, no, they put am for speaker. Or speaker. Wetin I wan talk before, I say you be intelligent woman and very smart. Thank you. That's why I love you. I start from there. And again, this Shine, Shine, if you marry Solomon, make they prepare pa wala. You dey hear me? Wa no. My lady, you dey hear me? Iwa. You dey hear me? Okay. Let's say Solomon na UK base and Papa Wala na Holland base. So as I him break up with Eru Wala, Eru Wala na in love and a big man wey dey hear him name. So if you don't want end up with that man, but he can't end up. That thing really hurt her. So she was not looking for somebody wey be say him go dey date. Wey go fit be like somebody like Eru Wala, but no fit be like Eru Wala because that one no get, someone no get money. So I saw that man a very look a little good looking like okay, dey UK. He want even say pepper that man, but unfortunately, money no come dey. You dey hear me? Na only who dey UK no wey no be, why dey talk am? Who UK wey no dey okay? Na he come be. You dey understand me? And this man Solomon, Mr. Solomon, if he go follow shine, whether he go see for inside, he have me kpalobo. You understand? So unfortunately, when he come enter there, he no come see anything bring. And shine now, if he follow Solomon for money or for aspect of coming to Europe and all, but when he come enter, nothing come. So both of them come feel disappointed. Both of them come feel disappointed. Then he come dey remember Papa Wala because what Papa Wala dey do for am that time, Solomon wey dey fuck dog, he no come dey do am for her. You understand me so? So she come feel so much disappointed. I'm telling you. And the man now, you no dey see am for afternoon, you no dey see am for night. Do you understand me? You know, they get there useless. So the disappointment, he come dey remember who he first born for, who Papa Wala. Exactly. For his life, you no fit get that man again. For his life, you no fit get that man again. Do you understand me? So that's the reason why he go follow Solomon. So now we don enter. Now Solomon now don done with her since. Solomon, my lady, eh? Solomon don done with this lady since, I swear. He don done with her. Do you understand me? Solomon don done with this lady. Just that they never bring the matter come out. No worry, as you talk. Then all of them, the way they take talk for the matter, na so me sef take talk put o. They want turn am to my own. Say me no get right to dey talk for live video. Emmanuel Saga let them be here with me right na ya gwa me live video for wetin na. Out of hatred. Iwine re ya gwaji from Genesis. Isi ya iwine re na re Nigeria na re do ba ya we. Iye we mene right na ya gwa. E live video ya pa ya me right na ya gwa ye no so. For all to what? Out of jealousy, na out of jealousy and hatred, na e take this. You dey hear me? You don't talk anything bad. Na Monica beg you am black and blue before you go reach your hand. Me ma te bone, me ma me ye dey ni dey gwa gwa ya. I only just know say that video was not looking good. Now those one first start. Now those one first start. Now those one first start. Before you even come out, you late, sir. You late. You no quick talk about this matter. Yeah, ni ke gbe ni. That's for don't beat am black and blue. Frank, Frank, Peter don first black and before you even reach your hand. Even Asaboro, Asaboro don first beat am black and before you even reach your hand. Now you even late to talk for this matter because of the hatred and jealousy wey dem get. Na im make am dem come dey face you, and not even that, people dey under. People like Ezekiel, Monekia, all those Kia, all those people, dem dey up. Oh, iya jija iya mori go ne we do ya gberita abi. Marema, my problem. If he say he go fit face the same type, you no know say saga no be mate. You no know say saga. But you know say that lady dey depressed. Why that lady come dey depressed? He feel disappointed. Now you wait till expect Solomon and Solomon come dey. Because I say Solomon no get. Me not ready to saga shine, no. I just ready to tell am the truth. I don move because Emma about gbawe saga. But this one wey your husband come curse my husband, so I supposed to also curse the man back. Ni tie bo tie bo ne gbo ye gbo se ni je ke no kebe ni ro bi yo. And I shine. If you know, you're surprised say I shine the same money go dey give Solomon for UK. You're surprised. I talk am yesterday. You're surprised. Ita no dey. E ya ala dia me be ase. He go say, "I want do your paper. Bring money come." Yes. Money dey like. Any run no say depression yo egbe ona oga bo. Yes, now he's supposed to dey collect from Solomon, and Solomon come dey from her. See, ah? And now Papa Wala dey give her, which dey take Papa Wala. You know say the matter. Imagine you dey date man, your ex dey give you, and your present no come dey give you. You no go dey miss your ex. Na wahala, you go dey miss am. You go dey miss am. Say, "Oh, you know, let me look wahala." You take any man. Abi man, wa tota ye live video 24 hours. Those wey dey talk about people. If another person talk, they'll say me shut up, me no talk. And when they run na 24 hours, say ya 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 tota yi. Me go come dey surprise say wa kwe dan ye ne wata. He face you because of hatred and because of jealousy, and people dey on that way say face Rita, face Rita. Na him make am. Me face you, no concern me. Anytime when me still like say I want to talk to, saga ni women na me rock ba. A view or any market. Anybody wey see am now say e wan come beat it, or ya me a view no be la wa. Ah, yes, me a view here the degbe. Concern me. You no see the man last year. The way they put himself last year, last 2 years. You no see am. You know say that man no dey responsible. If you know say that man responsible, reach shine hand. He can manage it for UK. Where we dey that man at the time, he go reach shine hand. My lady, where we dey for UK here? If that man na better person, he go reach shine hand. Say shine hand, wara eri do. You suppose to know say if na better man, we say that Ikwe we go. He get level. You no go reach shine hand. Okay, say shine boss, see man, body man, man, you any man, you know. Wagia ene, wagia ene. Magia na where you want, you get last year, you got to do your. Oh, you have to baba, you agbada yin ijo. So, be say you don't get level. Una get go ki wari ogwa, you am shine, you am palogo. If they use shine, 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 shine me 100 pound, Lord, okay, 100 pound. I pray, oh, I pray, Miss Solomon go give a shine 100 pound. How are 100 pound? Yeah, we bo. One, you don't get. You were surprised in a decoration, even though for shine life. Why you decorate? You are not ready. Yes, now. But if I be shine, now, you go, you go, you move, you go, you go, you move, you go, you go, you go, A decoration one. No, see any gbina ikun here is a video. Oh, what do? I'm on a gbina for every day. What do I so? Then they make me comfortable. No, even the way she did the talk, you know, say a marriage now, something's going on. Come make her dey depressed. Say, not wetin she dey find, she get. Huh? That, oh, yeah. Solomon don done with her. Solomon don done with her. Shine. Yeah, drop a shine. He don drop. He don dump shine. He don dump am. Short time. In na, what's the talk? In na S na to shine to Solomon. He don dump am. Sorry. Because you know why he go dump shine? 'Cause not dey get anything from shine. Huh? Wetin dey get from shine? Huh? Nothing. Wetin shine dey contribute for his life? Wey dey far. Error. You dey hear me? Error Billy. Error Barigami. If I dey date man now for UK here now, at least weekend now we dey, so I go cook for am. At least I still go cook for am, clean house, I still dey contribute for him life, you know. I see my money dey buy food. The man make money go buy shine, shine rule ya. You dey hear me? And I go still come dey buy ticket, come dey go Nigeria. Me, I no need those stress. And every pa, every wo, every pata, every photo. I don't know if you understand. Wetin come dey gain now? Egbe wa wo me my person. Cry for one corner say, Shine na come still dey cry for one corner. So wetin come dey gain for Solomon hand na nothing. Nothing. I better follow sugar daddy, no better pass one way. Oh, one must say, Eh? So na make body come dey pepper shine. Say, ah, they don't know why I wear. And Solomon, as one person dry shine, he come dey send a woman picture. So you make am your easy. Thank you, Osie. And the one wey he come dey do now, they say he come tell the woman say, may he continue no one has we saga here. Or what be career or less here now. Obi ohun, he don send a message. You go go. So that you go go. Their relationship don end o. Before Shine come cry come out, their relationship don end. This Solomon so not going to use it. Oh, what the Shine, una go be It's done. Yeah, it's done. It's done. It's done. Again, I take me now. Yeah, me was here. Me go find one man follow for Benin there. Yeah, to be a mommy, you get a situation, Hanji go be a man. No, I'm way to one 60 years old man. You know, yeah, that. Oh, one man say, Solomon, you're here. No. Ọwa ma je ibi kwe na mia mo me dedegbe. O ma se no ruria. Solomon na better man. Eke man, eke manage, eke manage. Also, Oloho. This Scotland where he dey. This Scotland, that guy dey. I no wan mention him name. I no wan mention him name. You dey hear me? The city where this Solomon dey. Okay, na that guy dey. I no wan mention him name. Yeah, you understand. Yes, now. The city, okay, city of Bayan Jiba. Yaji. So obo. Oloho. You understand? Me trust you where we And for where we dey. We be working class lady here now. I come we go now. You know, Chabo wa mwe. Get for work. Oh, yeah, say shall, but why you? Oloho. You know, be a born, yeah, so but do. I didn't know that. I just talk is a good day. Ibi na say na that one wey me your talk yesterday. Worry me ya one na wo e be an gbedele your hoka bo we bu. Oloho ke so no Nigeria bo. Why you move for do? Why you? Wow, I'm coming. So now, so my beautiful. You say you now. You say you now. You very intelligent woman. Why you dey nail the thing for your head? The thing dey sweet me. You too dey intelligent, Mama Rita. That is why I love you. I can't stop watching you. I can't stop supporting. You are very intelligent. Eri me nele nele ni ya. Ima eri nele ese very o. Intelligent. The way wey me take dey see am. When ya bege, me say when you watch a video, why like what If you dey talk, you dey talk like native doctor. You no know. Where you dey talk, you feel like say you dey house with them. You no know. You dey talk like native doctor. You talk with wisdom. get good friends. She don't get someone to confide with. My sister no vision any kere te when ya we matter when you do cure e konji matter. Me I come the. Now when I say beat am black and blue, okay, so one you guys was even late interfering in this matter. Based on the hatred and the jealousy they have for now, but you and Lolo, now that lady really depressed. Don't you know? What happened to the physician was depressed. What he was expecting, she didn't get it. Imagine what you expect from man, you don't get her for the man. You feel disappointed now. Oh, how come you want a life video ni jeme ni je ya wa gwan ya wa vela dia mo kian. E mo pa gwan, e le nu wa gwan ji, i gwan jo. E mata nu wa mu gbegbegbe, wa mu gbe, i se you wa e. If you don't reach my own, say me talk for matter, lo do yo, e ni wa sanu la dia mi bi o kian ni gbe ma ofo. They are jealous of you. They are jealous of you. Don't you know they are jealous of you? Don't you know they find native to one person say they're jealous of you? Egbe wa gbe me. Wa wi nego ikwe yo. Wa wi ne wa gbon ajo ikwe jo iku wa we competition mo. Wa wi ne bata ikwe you wa e. Ma bu wa gba we competition. E mata ni le mu we la video na be gun ayo. Wa se ayo me ba. I gun ayo ku wa. Attack you. Listen, if you say people they attack unnecessarily, you don't say they hate you. They are jealous of you. They are jealous of you. See, people they fight for computer. One thing about Igbe wa wo me. Okona koko no biri le ran miri na. Ibe ire surprise na we. E ma ni te koko biri koko biri e yan bi e na. E yan ri e la wa. Wo wa na this topic ni wa like here na. We se je. Hello. Eje, how you dey, mama? Why dem dey jealous be say, you know say the way your DNA be na, na double DNA, that is Rita Koko. That is the confusion now. No be any other thing. Na just your DNA na dey confuse them. Na ya he no dey no DNA we give na. Is it Nigeria DNA or Zimbabwe DNA? So they are confused. You see, wey be say all of them now, they dey switch to Kokobiri. They are switching, no. Koko. Yes, so they are. And shame no dey let them bring them come out. See, wa amule, don't come dey hide down. Yes, yes. So they are just confused now. So they don't know the angle you are driving to. Whether you be Zimbabwe lady now or be Nigeria. Oh. So now they are saying, Rita na e Koko, Nigeria Koko, no be Rita Koko. They know. Eh, wait, wait, oh, I don tire. Okona Koko biri. Owa so be more way. Me no know say some of them even born for am, they not take them serious. Eh? Ene wo gbe ayan ajo ntairunda ewe nori eri ogbe ebe nori eri ogbe we ogbe ahun. Veni Jesu no call je. Eh? I no dey carry their matter o, the way they take dey carry my own. What this one so no gbedele ye round na. He don curse the papa, curse the children, curse the mama, curse the way dey grave, curse the mama wey dey freezer, curse, curse, curse. Before I come even start to dey talk to her now, una know. Eh? And only once when I come start to dey talk to ne ya ni hi, they will come say na Rita be their problem. Eh, Rita o, because they want to shut me up. They want to shut me down when me no dey talk for my own live video again. For what? When una dey talk about me every day, they use me take dey get view. Oba no be one one atwela mogun. So Osenegie, Solomon Uhe, abi Solo Uhe. Emi no muri la video va gbo e ni Jesu no gi because I no fair find you. I no fair find you o. Ima be tie born when you come out now say you want insult my husband. That for mo ga gbo, e get level pass you. You know they do peke. You hear now say na peke business you dey do. Go and look for job. Full time correct job. Make you take carry that woman enter Europe. Let me say you don't leave am for UK, ure UK wa we peke lele toilet here. You believe say you fit carry am come. You no fit. Hello. Hello, mama. Koje. Oh, oh. Ya le ogbofin we gwe, wa se tie ye, ekia slave no wo. Ekia slave no wo. Ya ekia slave. We e Monica Laja le Eritoto. Eritoto na le la wa yo. Eritoto na le la wa, emi osu wa. Elika we nu we mu yi ke nu we o we. Ọmọ ọ̀pá ẹ̀rọ social media náà ló ti kò rí kàlà wá ẹ̀rọ. Okay, Jay, ideni ka no takpa bi me iwa le la wa. E ye na iwa mu eni meju ma gu me le la wa bo fun me gbe. Okay. Abi? Ile le la wa bo so ma na gu me la wa bo fun me gbe. Now wey be say I come dey disturb you now. As you don disturb me, disturb me. Now you come dey find the people wey fit drive me enter house and whatever. Ya ne ko go me me lo ti o. O me me la ja wo pa na we jaka ovie. Victor, Victor, mo we we no, mo we we no. E Victor to ma wi ele. E Jesu pa ne vita le no ke me me. E wo gi be ga we ya ba o ri ko pia. Me me de shi me we gi ki o, do pa we gi ki o, do ko we gi me ma gi. Iya ma no silome, my people. Iya silome ge, je silome ge, no pe ye silome ya ga le ya yo me. So te me na wa gba na tattoo me ya la le ya ni ame no ro, ya la lo e no way. Wetin they want? Eme ni ya gwa lo, they want make this say me off my live video. Me wa off e, yi gwa le live video me. Auto what? Wa ki e page me me ya. Ya gba oge gbo, ege nu yo na pe, ai de shi me we gi ki me ma egbe no. Ije shopa, so da wa me gbe. Nu kekere mi ta, nu po ma de, o ma reply, o po na reply, o wule la. So da wa me na. Uwe ke wu. Ya wa menu lo we. Ma ede de swe, ma ne bi toto, ma ne bi toto nya, si ma mu gbe pe we. No retreat, no surrender. Won, u tun egbe, we tun egbe ne, Mama Rita can go go live video, tun egbe, u ma hwe, u ma hwe, u we no na, You know wetin e take threaten me? Why any no ya threaten me now? Ije when no ya threaten me, but we na. E threaten, e mo bote me, ni dey use am threaten me, na threat. E go say me na ashawo wey no dey shame, na you get reputation. I will come laugh. Weke la we bo me gba ashawo retire me. Na you wan come dey use ashawo threaten me say you no get shame, who we ka gbene a. Adan we na we na Vitali Muslim na kie. Wetin you wan come take threaten me say u ka gba ashawo ne for that reason na me get reputation to protect. You no get reputation to protect. You na ashawo. Na threat o. Omase, omase. That one na threat wey take dey give me, make e take drive me enter house. Me o come say I get reputation. That one, which reputation for inside? Me tamu we me reputation. A reputation me protect e wa wu wa ko ge tamu sto zole kwa wu we bo wa ge e wa zole ne wa e. Wa zole ne wa e. For how many weeks man ku wa gwan yi say you wa e? Why you dey say mo bo wa la jam that video wa che bo me wa la jam wa che bo me man ku wa gwan. Me o na gbon abi agwa you wa me a view. Wetin una dey do don dey even dey vex the whole world. All of them go dey call me for phone say Rita una too much gbege na do mwe bo gbera mi gbiri e mu gbeda gbon e ya. So that she go stop. It's getting too much. Do mwe bo gbiyan. Ugwa wa me nzi gbe beto na bun gbe ni la ho. Do mu gbiyan. La jam ge wo ya de ba we na mu gbiyan. O too much gbe. Eh no, my people. Nya mase, nya to egbe. Eme na go, do ni me na se, me na give message again. We, po, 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 we, rada. Mo nu bi na, 20 years from now, ya, wa, ya, ko, we, rada. Ya, do, we, rada, we, ji, ya, no, pe, kwa. No, taba. Me ma e na le kokobiri omu juo wa, o ma je gbe oko me le gbe kokobiri bi la video na. Ame na gbona, omo ke kokobiri ye ye bi hin. Nwe no no to gu e. Omo ke kokobiri. Wa fe fun wa, ipa de yu wa, wa. Omo ke kokobiri for that matter. Ni me le hin. Where CG? Emi ni yare ya ta la video yan, I no dey oppose them. I no dey oppose them. I no dey tell them say una talk am well, una no talk am well. If I talk my own, all of the your job come out say, "Why you talk your own? You must not talk. Why you can't talk am like this?" Say, "Who mu wa?" Now una supposed to dey get reputation. Una say me get me, na me get reputation to process. La wo wo, the reputation of him. Igbe aja ngba gbele gbe we bo na ime le gbe a. Ode nenu wa biele na ime bie na. Isi ogbede we me pa bo tonu biele vani ama egbe pari egbe hue. Ama egbe pari egbe hue. Ge eji ni meje go kugwe gi nu oto dugu ha ni we bie na. We argue me ge ni me bie ni this father, ni bie ni this father. But you don already born for me, two men. Ama egbe bo to. E wa donu go give away na. Ama inu nu wa ya land case eji me. Hey. Nu we na wa so na ge, ija egbe kia, ja egbe kia, hin, ya no ya iwe ya ku. They are coming. Ni ya be dori o hin ya ye ba. E la video na maje. We ma na se ne le la video ye mi Rita. Nwe hi Rita. E ne wa na mu me. We a mi e. E depression a igbo ogbo ye kene. Udo mi, udo mu me le ne. Udo mu me le ne. E ga ni be doje we re ija. We ti a ge Rita be deri o a market. Why you come be say na the kpoge ne you come dey? Ni ya boss unu. Eh? Now una no dey let me rest. Una say na me no dey let una rest. Now una dey disturb me. Una say na me dey disturb una. So te wa za tele ne ki na gbuwa yi mu eh. E ki gbuwa yi mu ne ma na lesu wa wa na so topic na wa na we gbe kin wa na gbon. Eh? Wa te wo pa gbele la video we say we are you. It's no longer interesting. It's nonsense. You know it. Why you know we la video? Ekiama mi eme ta we una take dey carry Rita matter. If I talk about person, why you liyeke, why you pay ego ne? Abeg come and come fight am. Abeg come and come beat am. Abeg come and come insult am. Abeg come and come do this one. They call am Rita Kokobiri. Agbera ba ne o. Me accept ene, e me hin. Mo e ritoto ritekia riteron Kokobiri be live video na. Yes. Four children, four fathers. Ehwe emu me yo. And the four children in wa ma beg, in wa beg anything, in wa ma beg no rewe or say eight of any vio here. Avia. Eya wa azuro na eri unle ni kwa. E get where person dey reach for life, e go not be deny level again. Wa ma gwe. So, if you talk for this child matter and you come complain say me talk, ucheme no ga gbo ohun. Un won to gbo e o si we koto wa la uche we bu wa ni Jesu nogi. Uve wa we me na ta e oni samo hian jo da ototo mo hian je. Wa je wu se no na ji bata se me la video si e me ya gbo e vi e satisfy we ni Jesu nogi. Eri o hian je nu ojo ni bi o wa we ni Jesu. So see you soon, my people.